Við erum stödd hérna fyrir utan stúdíó sem við vinnum alla rekkina og það er árið 1971 og þetta er undarbil þegar Jói og Simmi voru að byrja í útvarpi og við ætlum að tjekka, taka stöðun á þeim og hérna sjá hvort að þeir eru inn í stúdíóinu, við erum að bóka. Þeir eru við sko stendur á, sem er þess að hurðinu, þetta sjá þær. Já. Sérðu, hérna er miði á hurðinni. Stendur. Frátekið. Frátekið. 957. Nei, Simmi og Jói. Hvað eru þeir að gera? Þannig eru þeir inni. Hvað eru þeir að gera? Þeir halda þeir megi bara allt. Þeir halda þeir megi bara allt. Hvað eru að gera? Þeir halda bara þeir eigi hambúrgarafabrikuna. Lappa þinn. Og þeir skamma. Er rektu átt. Lappa þinn og rektu átt. Lappa þinn. Eruð þið eitthvað að villa, strjóka mínir? Ha? Það er að taka upp. Það er að þykast þar að taka upp.